Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо! Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга дуоһунаһыгар киирэр үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Саха Республикатын муниципальнай быыбардарын туһунан сокуонугар олоҕуран, балаҕан ыйын 13 күнүгэр нэһилиэкпит баһылыгын уонна бэрэстэбиитэллээх органын депутаттарын талар быыбар тэрээһиннээхтик уонна быыбардааччылар көхтөөх кыттыыларынан ыытылынна. Төрөөбүт нэһилиэкпитин сайдыылаах, экономическай өттүнэн туруктаах оҥорорго талбыт нэһилиэкпит баһылыга, депутаттарбыт нэһилиэк дьаһалтатын мунньаҕын кытта биир өйүнэн-санааннан түмсэн туох баар билиилэрин, дьоҕурдарын, күүстэрин-уохтарын, бары сатабылларын ууран үлэлиэхтэрэ диэн бигэ эрэллээх быыбары түмүктээтибит. Убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, ыалдьыттара! Сыанаҕа ыҥырыллаллар Уолба нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы бэрэстэбиитэллээх органын саҥа талыллыбыт депутаттара Афанасьев Сергей Сергеевич, Боппосов Петр Васильевич, Кусатова Ольга Ильинична, Неустроева Матрена Иннокентьевна, Собакин Иван Васильевич, Данилова Изабелла Ивановна, Рахлеева Екатерина Афанасьевна, Рахлеев Василий Петрович, Винокурова Светлана Петровна, Аржаков Алексей Валентинович уонна Масоркина Саргылана Евгеньевна. Тыл барар Уолба нэһилиэгин быыбардыыр комиссия бэрэссэдээтэлигэр Виктория Александровна Семеноваҕа. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо уонна быыбардааччылар! Саха Республикатын муниципальнай быыбардарын туһунан сокуонугар олоҕуран, биһиги нэһилиэкпитигэр балаҕан ыйын 13 күнүгэр нэһилиэк аҕа баһылыгын уонна бэрэстэбиитэллээх орган депутаттарын талар быыбар буолан ааспыта. Ол туһунан Уолбатааҕы быыбардыыр учаастак Төрдүн биирис уонна төрдүн иккис нүөмэрдээх быһаарыылара тахсыбыта. Нэһилиэкпитигэр испииһэккэ киирбит 343 быыбардааччыттан 78 сыалай 71% кыттыыны ыллыбыт. Онтон округтарынан ыллахха, Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии бэрэстэбиитэллээх органын депутатыгар турбут кандидаттар Афанасьев Сергей Сергеевич 16 куолас, 61 ыалай 54%, Боппосов Петр Васильевич, 21 куолас, 63 сыалай 64%, Кусатова Ольга Ильинична, 12 куолас, 66 ыалай 67%, Неустроева Матрена Иннокентьевна, 14 куолас, 43 сыалай 75%, Собакин Иван Васильевич, 13 куолас, 81 сыалай 25%, Данилова Изабелла Ивановна 25 куолас, 83 сыалай 33%, Рахлеева Екатерина Афанасьевна 21 куолас, 80 сыалай 77%, Рахлеев Василий Петрович 23 куолас, 88 сыалай 46%, Винокурова Светлана Петровна 19 куолас, 73 сыалай 8%, Аржаков Алексей Валентинович 11 куолас, 61 сылай 11%, Мосоркина Саргылана Евгеньевна 10 куолас, ровно биэһин бырыһыан куолаһы ыланнар, нэһилиэкпит бэрэстэбиитэллээх уорганын депутаттарынан талылыннылар. Ол туһунан төрдүн төрдүс нүөмэрдээх быһаарыы тахсан, быһаарыы сурук толорулунна диэн иһитиннэрэн уонна эҕэрдэлээн туран, саҥа талыллыбыт депутаттарга удостоверениеларын туттарарбын көҥүллээн. Ыҥырабын Афанасьев Сергей Сергеевиһы. Боппосов Петр Васильевич. Усатова Ольга Ильинична. Неустроева Матрена Иннокентьевна. Собакин Иван Васильевич. Данилова Изабелла Ивановна. Рахлеева Екатерина Афанасьевна. Рахлеев Василий Петрович. Винокурова Светлана Петровна. Аржаков Алексей Валентинович, Масоркина Саргылана Евгеньевна. Депутаттар ааттарыттан тыл барар саамай элбэх куолаһы ылан, нэһилиэк сэбиэтин депутатынан талыллыбыт Изабелла Ивановна Даниловаҕа. Убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, бүгүн эһиги иитэ тураммыт биһигини өйөөн элбэх куоласпытын биэрбиккитигэр үс сүрэхпититтэн махтанабыт уонна нэһилиэкпит кэлэр кэскилин, инники сайдыытын туһугар элбэх күүспүтүн, сүбэбитин холбоон, нэһилиэкпит дьонун итэҕэллэрин түһэн биэриэхпит суоҕа диэн андаҕайабыт. Убаастабыллаах депутаттар, нэһилиэкпит олохтоохторо, ыалдьыттар! Сыанаҕа көрсүҥ, Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын дуоһунаһыгар быыбардаммыт Александр Афанасьевич Винокуровы! Тыл барар нэһилиэкпит быыбардыыр комиссиятын бэрэссэдээтэлигэр Виктория Александровна Семеноваҕа. Балаҕан ыйын 13 күнүгэр Саха Республикатын муниципальнай быыбардарын туһунан сокуонугар олоҕуран ыытыллыбыт Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын талар быыбарыгар Быыбардаабыт киһи уопсай ахсааныттан 55 сылай 19 бырыһыан куолас, ол эбэтэр 149 баһыйар куолаһы ылан Винокуров Александр Афанасьевич нэһилиэкпит аҕа баһылыгынан талылынна. Ол туһунан Уолбатааҕы быыбардыыр учаастак төрдүн үһүс нүөмэрдээх быһаарыыта суруллунна. Александр Афанасьевичка нэһилиэк интэриэһин көмүскүүр баһылык буолбутун туһулуур удостоверениены туттарарбын көҥүллээ. Убаастабыллаах Александр Афанасьевич, нэһилиэкпит депутаттара, Барыгытын дуоһунаска киирбит үөрүүлээх чааһынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна нэһилиэкпит инники сайдыытын туһугар бары биир киһи курдук сүбэҕитин холбоон, түмсүүлээхтик үлэлииргитигэр баҕарабын. Уонна маны таһынан Тааттатааҕы территориальнай быыбардыыр комиссия почетнай грамота ыыппыта. Бу маны ааҕан баран туттарарбын көҥүллээн. Почетной грамотой награждается Басова Мария Николаевна, член Уолбинской УИ номер 533, за большой вклад в организацию и проведение общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституцию Российской Федерации 1 июля 2020 года и за подготовку и успешное проведение муниципальных выборов 13 сентября 2020 года. Благодаря вашей высокой ответственности, грамотности и четкому соблюдению избирательного законодательства выборы в нашем улусе прошли на высоком организационном уровне. Маны Мария Николаевна туттарыппыт. Сөп уонна ити курдук Саха Республикатын избирательнай комиссиятын Центральной избирательнай комиссиятын аатыттан махтал сурук кэллэ Масоркина Саргылана Романовнаҕа. Благодарность Масоркиной Саргылане Романовне, члену УИК номер 533 Татинского района, за большой вклад в организацию и проведение общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституцию Российской Федерации. Саргылана Романовна, Бу маны эмиэ туттарыахпыт. Убаастабыллаах бар дьоммут, Убаастабыллаах депутаттар, нэһилиэк быыбардааччыларын үрдүк итэҕэллэрин ылан, кэлэр 5 сылга нэһилиэги салайарга сүҥкэн улахан эппиэтинэһи сүгэн, саҥа саҕахтары арыйарга, саҥалыы көрүүлэрин сааһылаан, бар дьоннуун биир санааланан, бииргэ түмсэн кыайбатахпытын кыайарга, сиппэтэхпитин ситэргэ, Барыбыт баҕата туоларыгар бас-көс буолар бигэ быһаарыынытын ылыммыт нэһилиэкпит аҕа баһылыга дьонун-сэргэтин, Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии устаабын иннигэр андаҕар биэрэр. Үтүө күнүнэн тапталлаах Уолбабыт олохтоохторо! Нэһилиэкпитин салайар ис органмыт депутаттара. Уолба нэһилиэгэ бэйэни халайыны баһылыгын эбээһинэһин үтүө суобастаахтык толоруом. Российскай Федерация уонна Саха сирин төрүт сокуоннарын тутуһуом, нэһилиэгим уонна нэһилиэгим олохтоохторун интэриэһин көмүскүөм. Экономическай сайдыылаах дойдубут туһугар туруктаах буоларыгар бары өйбүн-санаабын, билиибин, дьоҕурбун ууран эһигини кытары биир сүбэнэн үлэлиэм диэн андаҕайабын. Александр Афанасьевичка биһиги нэһилиэкпит муниципальнай тэриллиитин баһылыгын дуоһунаһыгар киирбитинэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу үөрүүлээх чааска эһиги иннигитигэр дохсун ытыс тыаһынан саҥа талыллыбыт аҕа баһылыкка түөскэ кэтэр бэлиэни туттарарыгар ыҥырабыт Василий Петрович Рахлеевы. Уолба нэһилиэгин сайдыы суолун салайарга аҕа баһылыгынан талыллан, нэһилиэк дьонун-сэргэтин итэҕэлин сүгэн, бар дьонун иннигэр андаҕар эппит суолта бэлиэ күҥҥүнэн биир дойдулаахтарыҥ аатыттан, аартыгыҥ арылларын туһугар алгыс этэн эҕэрдэ тиэрдэбит. Уолба нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии саҥа талыллыбыт баһылыга уонна бэрэстэбиитэллээх орган депутаттара нэһилиэк социальнай-экономическай, духуобунай сайдыытыгар кыһамньылаахтык, көдьүүстээхтик үлэлиэххит диэн бигэ эрэллээхпит. Уолбабыт килбэйэр киинэ кэлэр кэскил туһугар самныбат саргылан, уостубат уйгулан, үйэлэри уҥуордаан үүнэ-сайда тур! Манан үөрүүлээх чааспыт түмүктэнэр.